Jogu Copa Mundiál hamosu embaixada barak ho bandeira kores oin iha Timor-Leste, nivel nasionál no aldeia. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa hato'o asuntu ne'e iha Komandu Jerál PNTL, relasiona ho jogu Copa Mundiál ne'ebé mundu akompaña. Komisáriu Faustino da Costa triste ho adeptus timoroan ba jogu Copa Mundiál, tanba semana ida ne'ebé tuir loloos timoroan hotu hamutuk hodi selebra loron importante, 28 fulan Novembru, maibé sidadaun barak la hanoin atu dada bandeira Repúblika Demokrátika Timor-Leste, maibé hale'u Dili laran ho bandeira nasaun seluk. Ne'ebé Dili laran ne'e embaixada nasaun tomak ne'ebé 32 ne'ebé ke agora kompete, sira embaixada harii hotu iha Timor. La'ós de'it kapitál Dili, até suku aldeia mós embaixada sira harii. Preokupasaun komandu nian ne'ebé semana kotuk kuandu ami alarma ba ko'alia mak ne'e. Loos, ita bele simpatia, ita bele saida ba nasaun ne'ebé. Mas semana ida ne'ebé ita atu selebra, ita atu komemora ita-nia independénsia. Maioria ke ita-nia sidadaun sira la dada ita-nia bandeira, mas bandeira be ita-nia nasaun sira ita fans ba, mak dada iha uma, tau iha motór, tau iha kareta. Entaun sidadania, ami bolu country pride, bangga atas negara sendiri. Ne'e buat ida ke ita presiza tenke tau konsidera. Bele fans ba nasaun ne'ebé de'it. Ou bele simpatia ba ne'ebé de'it. Mas iha tempu ida ne'ebé, ita tenke hatudu katak ha'u timoroan, orgullu ita hanesan timoroan. Ne'e buat. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.